Hello, INM video avela nung bal kit na chunga kipa thu kan sein kahi. Tuni nikhon jong masa Mother Teresa of Calcutta kiti part 1 na bol ban jong tunin part 2 na bol kit hitin. Itiham khat a part 1 chu na vet lou lai ahile description box a link kan pe ding ahin, na vet thei ahin. Chuteng le tuni a jong video recap apatna apatna achaina kihoitah a ana ngai kit dingin temna kanei ahi. Thusim tahtah ahin, chuteng le hijeh a het ding le chuteng le kitilkhouna thei tampi aumin ahi. Hijeh chun nang na phatchompi tei ding katahsan in, apatna apatna achaina kihoitah in na ngai jin. Ana pan pai tau hitin. Part 2 hung kipat pat chun Calcutta Iteghat 1965 laiya um chan chu hung kimusan ahi. Hichun Mother Teresa jong akithopi mi ni toh gamven ahung uvin ahi. Amahon in mun khat ahung veuvin, chulaiya hi kinepna neilou ho, in neilou, ahiloule gehna ding neilou ho a dinga in mun khat sa nomtah a kicholdo ding u angaito ahi. Amaho jong avet jou jou engineering pa kouvin ahung sei tauvin ahi. Engineering pan chulai mun hi reserve gam ahi bouvin, ahile chuteng le chulaiya in sahna dinga hi paisa ijat ham khat lut ding ahi, atin ahi. Hichun Mother Teresa ho jong amaho ahung kile kit uvin, Mother Teresa in aloi teni komin aseiyin, eihon gam isah ding, ahiloule in isah ding u chu chamna gam kiti le angei lheh inte, atin ahi. Ihet jing ma vang ibolna toh jouse a eisei pha ding chuteng le eisei se ding jong mi kikhap jeng ahi. Hiche lai khang in Mother Teresa hon jong, amahon jong itih ham khat a agenthei u akithopi vang uvin, media a ahin chuteng le India gam a ahin chuteng le mihem leiset pumpia aseipha ahin sei chuteng le aseise akikhap hel jeng tauvin ahi. Ipi chu hile Mother Teresa in atohkhompi chapang ho koma phat jouse a mailhaisel a um jing jeng hi thilpha ahi. Ajeh chu mailhaisel a i um teng le mi ilungset a ingailut nau chu avetsahna amasapen ahi, atin atilkhou tan ahi. Hichun Mother Teresa ho umna a um a chuteng le amaho kithopi dingin London a konin nungah chapang Anna kiti nu chu ahung lhung tan ahi. Ahinla Mother Teresa in asei, hiche laiya hi mi ijat hunga ikithopi ding uva hunga, ahinla hahsa uva jeh hapta khat jouva kiledoh hi ijat um am ti nangman nahet am, atin ahi. Ipi asei vangin Anna vang aum dingin akigel lha tan ahi. Boltohna jousen eingailu umin chuteng le eiseipha umin chuteng le eiseise umin chuteng le eivetda umin ahi. Chutobang ma ngei chu Ministry of Charity kiti jong angailu ho, chuteng le alungset hon leiset pumpi a kona sum ahin dongkhom uvin Mother Teresa ho chu ahin thot tauvin ahi. Amahon jong sum ho jouse chu center 20 jen, Ministry of Charity kiti hi 1965 kum a center 20 nei tan, hiche ho a ding sum chu ahom uvin athekhen tauvin ahi. Hitia ahopna lam a chun amaho city office chamna khopi sah dinga sum um kit tapon ahi. Hichun blueprint, chamna khopi sahna dinga blueprint jong chu Mother Teresa komin ahin choi tauvin ahi. Mother Teresa aven ahile akitai lheh jengin ahi. Hitichun media Mother Teresa Ministry of Charity athan jou hin Lagans kiti company natonga, company nei khat a kiseipa ama jong hin Mother Teresa ho kithopi ding chun chamna khopi semna ding chun amahon jong panlah nom in sum tampi ahin pe tauvin ahi. Hichun amahon jong sum chu manchah phatah ahung hi ding ahi ti kinem pumin ahin kichoi tauvin ahi. Phat chomkhat jong Fathers pa jong Mother Teresa komin ahungin, mi ivah u hila atam mong mong jeng tan, ahinla hiche ho jouse nikhat niteng le amaho umna slum area mama kile kit theilouna ding uvin, eihon jong organization khat, strategy khat ibol u angai e, atin ahi. Hiche hin Mother Teresa vang ana nom thim pon ahi. Ipi hile Fathers pa in jong, nangin jong nana gel dingin temna kanei e, tin Mother Teresa kom chu asei tan ahi. Nikhat amahon natoh pet in Anna kiti nu akithopi ding uva hung nu chu dammo anei jeh in ana toh nalai tah a chun ana lhu tan ahi. Hitia amahon natoh pet tah hin Calcutta Building Commission ho chu ahung uvin Mother Teresa kom a chun ahung sei tauvin ahi. Na building sah u hi government lungduh dungjuiya kona dan dihlou tah a building nasah u hin, nahon documents lhing nanei pouve, ahung tiuvin ahi. Hichun Mother Teresa hin aloi chapang ni agana thei pen a Rome a lenglut dingin akigo tauvin ahi. Ahinla amahon ticket counter a acheuvin ahile sum chu ticket ni ana dingin ana lhing jou kit tapon ahi. Hichun amahon aseiuvin, flight sunga ipi suhtheng thei um am, ipi bol thei um am, keiho hiche ho bol a them tah kahiuve, atiuvin ahi. Ahinla counter nun hiche a dinga chun mi lhingsel in kanei tauve, atiuvin ahi. Hichun amaho ahung pot uvin ahile Mother Teresa 1940 laiya school chapang ho khat ahin kouvin ahi. Hichun office a apuilut in amapa in air hostess ho retirement card chu amaho chu ape tan ahi. Hiche card na hi amaho hi vannoi leiset pumpia amaho airlines a hi mo nomtah a lengle thei diu ahi. Hichun amahon kipah tah in an kisan uvin ama kom chu kipa thu aseiuvin Rome chu ahin chon tauvin ahi. Rome alhun lhun un amahon jong Fathers pa kom, Fathers pa kimupi uvin, Fathers pa kom chu agana thei pen a hiche documents ho avat ho chu ahin suhtohpi ding uvin angeh tauvin ahi. Amaho akihou jou uvin Mother Teresa jong Vatican City a um Pope pa koma ache kit tan ahi. Ama jong Pope pa komin thil ngeh khat anei kit in, Keiman hiche Vatican City a hin, hiche lai mun a jong hin, genthei hahsa hopna ding mun khat hi kihong lheh le, kihong doh le kati lheh jenge tin ahi. Hichun nikhat Mother Teresa hin achapang teni hin thil athit lele pet a Mother Teresa chu ahung lhu tan ahi. Hichun amani agangthei pen a hospital a chun apui lhon tan ahi. Hospital a ama ahung khahdoh hin doctor hon asei uvin, nang hin lungchan nanei nahin, hiche chu themkhat beh nakiven ding, chuteng le phat chomcha cha beh nakichol ngai e, atin ahin, atiuvin ahi. Ahinla Mother Teresa in, tua ipi kakichol ngai ding ham, ajeh chu kathi jou teng kicholna ding tonsot na kanei e, atin ati kit tan ahi. Hitichun Mother Teresa hin achapang teni jong hiche Calcutta mun chu ahung le lhun kit tauvin ahi. Hitia amaho ahung lhun phat in Father pa chuteng le mi khat hin, hiche organization Calcutta mun a hin mihem tampi amaho ki volunteer uva hiche Mother Teresa ho Ministry of Charity hi akithopi uvin asei in ahi. Hijeh chun amani in jong hiche ho jouse hin kipuikhom hen, association khat, organization khat hin kipuikhom hen lang, amaho hitoh kithokhom le atin ahi. Ahinla Mother Teresa in jong anom thim pon ahi. Hitia amahon na tampi atoh uva chuteng le tha le jung tampi asen lut jou uvin, amaho in ho chu lekha suhtoh lou lai uva chun government a konin in suhsetna ding chu thupi ahung lhung tan ahi. Hichun amahon jong hitia in chu asuhset lai pet uvin lekha jong chu ahung lhung pai ngal kit tan ahi. Hitia lekha ho ahin kisuhtup phat uva chun amaho jong in suhset uva konin chun anga tauvin ahi. Tua adammo nu Anna kiti nu jong chu Doctor Gupta in ana ven ahi. Amanu hi anatna hi a serious in ahi, na chu avel vel a treatment angai tan ahi chun Mother Teresa jong amanu koma ache, nang hi in langa nache, hoitah a nakijet ngai e, tin ahi. Ahinla khat nun hichea pan kalah thei lou ding, na katoh thei lou ding ahitai, tin alhasen ahi. Ahinla Mother Teresa in, tua nangin keiho neikithopi thei nalai uve. Ajeh chu nataona kangaicha uve. Taona hi ijakai a kibulphuna ahin, tunia ministry jong nangin taona a nahin jui ding un temna kanei in ahi, tin ahi. Hitichun in kisuhsetna, chuteng le media langa konin jong thu thah khat hung potdoh kit tan ahi. Hichea aseina chun Lagan kiti pa in asei pa hon, amapa hin company neiya kisa, mipi ho sum ana chom a, hichea sum chom a kona chu Mother Teresa Ministry of Charity kithopi dan in asei in ahi. Hichu ahin chuteng le Mother Teresa kithopi chapang khat in jong adalha kit tan ahi. In suhset chuteng le media report phalou ho jouse in Mother Teresa chunga lhahsamna thei thil tampi aum tan ahi. Hichun reporter pa in jong Mother Teresa umnau chu ahung delkhum uvin, sum chu Lagan in sum mi a achom chu nangin tu pehpeh na nalepeh thei ding ham, atin ahi. Hichun Mother Teresa akigel in, atu pehpeh na sum chu kalepeh jeng ding ahi, ti ahi. Hichun aman apuiyin chapang ho jouse chu avetsah tan ahi. Ajeh chu Lagan sum a chu aman chapang ho khoukhahna aman a, chuteng le chapang ho vahna aman ahi. Mihem jouse hat jing ding akium pon, nikhat hi lhahsamna akinei thei jin ahi. Tobang ma nge chu Mother Teresa jong lhahsamna hiti tobang a insunga, ahilou le anatohna ma muna thil asoh phat in lhahsamna anei tan ahi. Hichun ama jong achangin ahung vahlen le mun khat a tehse khat alup amun ahi. Amanu jong achephei in twi agadonsah in ahi. Hichun tehse pun, mi hol nahi ham, atin ahile, aman jong henge ti, koi nahol ham tile, ka Pakaipa kahol ahi, tin ahi. Ipi dinga nahol ham tile, kalungthim athom hauve, atin ahi. Chun tehse pun jong ama dinga natoh ham atile, Mother Teresa in henge, atin ahi. Ahinla natoh chunga hin na Pakaipa, nagoipa alunglhai nadem, atin ahile, aman kahepoi, atin ahi. Hichun tehse pu jong aseiyin, lungmong in chetan, migoi pha chun amigoi chu asumil ngaipoi, atin ahi. Chun Mother Teresa jong lungmong sel in ahung potdoh tan ahi. Mother Teresa chapang vah ho jong hitichun anikho in akivah dingin mihem in, aminu mipa hon ahung kipui gam tauvin ahi. Phat sot louvin hitia aum lai pettah uva hin, Archbishop, Calcutta Archbishop pa chun Mother Teresa akouvin, hiche nachapang ho hi nangin mi nakivahsah keu seh ahilouvin, nakijoh joh ume ti hi report kimu tai, atin ahi. Hichun police ho jong ahung uvin, Mother Teresa chu hiche chapang umlou pa hi hoilai a nakoi ham tin ahung dong tauvin ahi. Hichun Mother Teresa in jong chapang ho toh amaho documents akoina ho jouse chu ahol tauvin ahi. Ahinla amu deh pouvin ahi. Hitichun government langa kona report dungjuiyin, hiche Mother Teresa hiche chapang chungchang a hi akijoh ham ahilou le ipi ti ham ti hi asei chen louva ahile aman orphan abol ho jong hi akha ding uvin, hapta khat sunga asuhchen jou louva ahile akha ding uvin ahung seipeh, ahin seipeh tauvin ahi. Chuphat chun Mother Teresa alunggim lheh jeng tan, Anna kiti nu, London a um nu, chapang nu, adammo jeh a ana kile nu chu call in, phone abol in, hitichun aman taona van le leiset aho jing dingin Mother Teresa in taona ngaichatna asei tan ahi. Hichun ajing a amaho police ho maiya, ahilou le government maiya ahung kit phat in hiche chapang ana johdoh nu, chapang alim ana khel nu chu ahung kiphongdoh tan ahi. Aman aseina hiche chapang akivah ding pen pa chu athi phat na, keiman alim chu kakhel a, chapang min a kakoi ahi tin ahi. Hitichun association lang chu amachal lheh jeng tauvin ahi. Nikhat Nadi kiti chapangnu jong hi ama akichepnauva ana kisukha in amanu hospital a aumin, ahinlah chomkhat louvin, chomkhat louvin damdoh jou talouvin ana thi tan ahi. Mother Teresa hitichun gentheina chunga gentheina, lungjinna chunga lungjinnan ahin lhunkhum phat in amanu jong alung aboi lheh jeng tan ahi. Hitichun aman Fathers pa komin jong aseiyin, keiman mi katilkhou tengle mi akipah thei, mi athanom thei lheh jenge, ahinlah keima kalungthim sung tah in keiman pohgih, kalungthim sunga meijing bangin akihodoh theilou kanei e tin ahi. Hichun Fathers pa in jong nathucheng napao dan a chun keiman Jesu Christa thohgimna chu kahethei e tin ahi. Nangin hitia nakamchenga hitia nasei vang, natoh dan, naumchan in vang Jesu Christa mi lungsetna chu keiman kamu thei e tin ahi. Hichun phat chomkhat Norway gam Oslo mun a chun Mother Teresa ana kalsongin ahi. Hitichun hotel a chun amahon kipah tah in ana lim uvin ahi. Phat chomkhat jong Mother Teresa jong mipi lah a chun ahoulimin amaho chu tilkhouna anei tan ahi. Hinkho hi hinkho ahin, hijeh chun hinkho a hi ahatlou chuteng lhasam ho kithopina dinga hi pan ilah jom jing jeng diu ahi. Itiham khat a hitobanga kithopi joulou um ahile, hahsa val ma ahile, hitobang ho chu kei koma hin sol uvin atin ahi. Hichun Mother Teresa anatna chu ahin lel cheh cheh jeng tan ahi. Ama jong nikhat aumna muna alhu kit tan ahi. Hichun ama jong operation bol dingin apuilut tauvin ahi. Hichun Father Phoenix in amapa hin Pathen koma ataovin, Pathen pha nasah ahile ama hinkho khel in keima hinkho la jengin, nangma nalung deidei bol jengin tin ama chu akipedoh jeng tan ahi. Tichun ama taona jal jong hin Pathen phatsahna jal in Mother Teresa chu operation jong ahung lolhingin ama chu ahung damdoh kit tan ahi. Hiche ahung damdoh doh kit chun hiche sister nu chun aloinu koman Father Phoenix chu tujingkah chun athi tan ahi, atin ahi. Hichun Mother Teresa in jong ahung damdoh doh chun khat teni koma chun Father Phoenix chu aholpai jeng tan ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin Father Phoenix chu athi ahitai ti Mother Teresa in jong ahin hedoh pai ngal tan ahi. Hichun ama jong houin a achen Pathen koma aga tao tan ahi. Tunia thil kibolna kitong ho jouse hi twikhanglen a twivat khat tobang bou ahin, ahinlah hiche ho hi kibol da le twivat khat chu mang ding ahitai atin ahi. Ama jong Pathen komin athah tah a Pathen adeidei abol dingin, adeidei abolsah dingin ama jong athah tah in Pathen koma aga kipedoh kit tan ahi. Hichun aban kit seh chun New York 1995 chu ahung kimusah in ahi. Hichun Mother Teresa hin ama association ho chu hotel khat a ana kikhom uvin ahi. Hiche hin Mother Teresa in lunggel khat anei kit tan ahi. Tua pat a eiho jouse, ihung kipat nau, ibul uva kile pat kit ding u ahi. Tua pat a hi association talou ding, bank account jouse hin kikhah soh kei ding, koimacha hitia kikhop meeting ho jong um talou ding ahi, tin aman association chu akhah tan ahi. Hichun president pa in jong Father pa komin, Father pa, Father, hiche hi nangman nanop lou ding ahi, hijeh chun nangman kum 30 jen nahin boipi ahin, hiche chu mohseh asoh ahitai, tin ahi. Hichun Father pa in jong aseiyin, henge, kum 30 jen pi chu Mother Teresa a ding ati ding chu keiman tunin kahin hechen bep seuve, tin ahi. Chun Mother Teresa chu 1997 a chun ana thi tan ahi. Hitichun a movie jong chu ahung kichai tan ahi. Mother Teresa thuman tam seidoh ho chu ipi ham itile, min eilhep sanga eima milhem a pan ding anunnom e. Chuteng le min eihetthem sanga eiman mi hetthem ding joh chu apoimo e. Chuteng le min eilungset sanga eiman mi lungset ding joh chu apoimo e, atin ahi. Achaina kei geiya lunglut tah a nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin. Itiham khat a full movie navet nom a ahijongle, anoiya description box a link kahin koi ding ahin, navet thei ahi. Achaina kei geiya nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei naboh tahen.